Agsagsaganan ti Marcos Ilocos Norte para iti may kadwa atawen iti Mannalon Festival. Oo. When madaman na po Joey ti preparation mi. Idi last week, Tuesday, dati umunan nga meeting mi kay panggap iti piyesta. Kanitat tay bigat, iso ti final na meeting mi ti piyesta ket ti Director General mi, nga po municipal accountant mi ni Sir Maki Rasalan. So ti Director General mi iti dito yung second Mannalon Festival. Sigon keni Mayor Rofel Pambid, agsangpet ita atawen dagiti adu a balikbayan nga agtrab-trabaho iti sabali a pagilian ng runa iti isla iti Hawaii. Ti balikbayan mi tatta nga sanga ilyom mi tatta ket dati idadolwan niya po Diyos talwad ng Honorable Mayor Arsene Agustin. Agsublida, sir. So dati sanga ilyom mi kadati nga panagpiesta ket ado dati arami duming ingkang pinagsagana kadakwada kasi ado nga balikbayan dito sumangpet. Okay. Iti napalabas sa Mannalon Festival ket basit iti dimaray a balikbayan ngem ita atawen sigon iti mayor ket agdublento dagiti umatendar tamin ket agawid dagiti baro a miyembro ti New Marcos Association of Hawaii. Last year basit ti balikbayan nga mabutang damot nga gawid. Itatan kinasasarita mi idang Nagdoble, sir, ti sanga ili tata. nagdoble kasi di kiti hamping nga miyembro ti New Marcos Association of Hawaii ado pay tumay nga sabsabali. So nga ado ti sangili mi data nga apo nga balikbayan ken impakpakaunadan nga balikbayan before balikbayan day adadanto amin dito yun before fiesta. Iti pan na kay siyangkat ti second Mannalon Festival iti umaya bulan ti Marso ket mangisayangkat dagiti balikbayan iti may sa Medical and Dental Mission. Agkandak da pa iti medical mission. So isagsagana mi kini Dr. Carrillo digiti mausar nga equipment kun ag-agas ta impya lang dasang kabasig nga may tulong mi ta isu dati mang provide ngamin digiti nga ag-agas. So, danto dito yung programa nga pang sarabo kanyada, sir? When, sang ilyam din da, tanto ti maangay nga sang kabasig nga pagsasangwan, kasti dati, kasti kami ti mararamid. Sumangpod dami, nagdaraso dami dito yung munisipyo, dagsang kami itong basit dito, sa danto agawin. Awan dagiti maimbitaran to a national officials ngem ket diket dagiti tulaeng opisyales iti probinsya nga Ilocos Norte. Pinili mi nga sang ilimi kada Bas Gabaro Angelo Marcos Barba, nga po Sir Macho Marcos Manoto, nga po Nonong Marcos, nga po Domingo Ambrosio, kanya po Goro Nalukta. Ti second Mannalon Festival ket may siyangkat to iti 5 nga aldaw. Ti piyesta mi kat 5 days, March 10 to 14. Ti March 10, so ti Thanksgiving mi. Marcos Up Night, Thanksgiving mi kinapo Diyos. Elementary day. Mamati ni Mayor Rofel Pambid nga aramid ti pagkakitaan no panagserbi iti pagsasaritaan ken inpadano na iti panagyaman na kadagiti kakailian na. Yaman na ka po Joey, tilaang makunakadita po nga kailyak iti Ila Marcos. Harami ti pagkakitaan. Kanagyam-yaman na kadakwada ti unos iti makatawen nga kas nadutukan nga mangidolo kadakwada, naramid mi mat iti kaboy lamig, labang kadigiti sa sanggun mi, digiti apong empleyado, department heads, naipakita apo iti pinagtitinonos, nga iso ti pagkagapuan, ado digiti naiburay mi, nga pagyamanan kadigiti apo mi nga kailyam mi. Yes, sir. Kunak ngawan iti tunos, tal na iti dati nga ili, narigat nga implementa. Yes, Data ti number 1, kaya manak pa kadigiti kailyak ta nung ampay kas jay tinapasama kili handa nga nadismaya handa na pukawan iti namnama ta ore man pay aktingak laeng inikandak iti talag nga mangidolo iti dati nga ilig lalo kadigiti apo nga barangay officials kaya yamanak launa da jay ta no handak inikanti talag hangkong marami da jay dapat nang aramidan ka makita da iti naramidan mi iti dati nga tawon ka chapay kumat may salita nga pagpampanunutan da tinumutoy biyang awan iti gagawin na nga sa balino di kat agserbi ta mudamot ti manipod ti pamilya mi ni father ko ni mother ko siya talagang wholehearted kada kami nga agserbi awan iti
kayamanan mi kuma. Yes, sir. Oo. Ikukuha ka dakwa do di laki di dati. Na yung papusuan na talaga nga income pinagsabi ka di kiti kailyam mi. Ang moda di kiti kailyam mi. No kasano kami ngagsabi. Sigon iti mayor, dakkel ang nakatulong karagiti mannalon tinagapwanan ti panangidaulo ti administrasyon na. Ken ditoy nga karina pay nga iti masungad at tawtawen ket adadun tupay dagiti maitulong na karagiti kakailyan na. Natamom ti tao Apo Joey ka talaga nga isutikit kita na noon na iti kababalin iti may isang tao. Nga talaga. Talaga dakkel talaga ti naitulong na kanya kadigiti kaduak ti naramidan mi iti dati nga tawan. Dati unos te kunak iti unos lang iti makatawan ket Nakita nga ada nagbaliwan. nakita iti tao no ano iti kaya mi nga aramidon Oo. ket karkarik kadakwa da nga in sumarno nga tawtawan. Adadupay. Dakkel adadun tupay iti may bure mi kadakwa daglalalo talaga ti priority mi nga talaga dati pinagtalon. Yes, sir. Tamo yung nga mannalon ko natin nga ro di dati nga ili. So nga dati naitid mi kadakwa da saan ka basit nakita min nga kurang. So nga Ado may digit plano yo. may panamnamak kadakwa da ano like may kanak pa iti gundaway dakkel di may pan kadakwa da. Dito'y pay ngayon bagana nga dugayam dagiti maipaya serbisyo nga gapo iti excise tax ti tabako wenno ti RA 7171 aday ito'y ket dakkel a pagsayatan dagiti mannalon. dakkel di pundo nga agapu ti 7171 mabalin mat gayam nga may gatang iti Well, abono mabalin ado. ti gayam ti farmasinary Oo. una por ti kung kuna di kiti apo nga kailyam mabalin mat gayam apa itaptalang kung kuna da Okay. ket kunak mat mabalin mat no talaga nga kayat ko Oo. No kalikago. Palikago no pagnunumungan tayo kunak kadigit ti apo nga kadigit kailyam no pagnunumungan tayo ket isut ti kadwan ti masur apay di hantang ipatumpal narigat mo natay wakti ipatpatumpal. In panamnama ni Mayor Rafael Pambid ano ikantupay dagiti kakailyan nati sa Bali Agundaway ang makapagserbi iti ilida ket adadun tupay dagiti aramidan na ang pagsayatan dagiti mannalon iti Marcos, Ilocos Norte.